Sendah si nengka sada artis Karo si terkenal ras enggo iakui doni enda, ia pe termasuk salah sada 10 diberu si mberuna ntah pe si jilena i doni enda versi TC Candler. Pitu fakta beru Ginting Lyodra si perlu sieteh kerina. Sada, Lyodra tubuh i Medan, tanggal 21 bulan Juni tahun 2003. Ia anak sintua arah bapana si tergelar Simar Ginting, nandena Natalia Johana beru Tarigan, agina i Giralo Ginting. Dua, talentana rende, enggo teridah paksana ia kitik dengan pe. E maka mbue pertandingen-pertandingen iikutina mulai bas daerah nari, nasional ntah pe seh ku internasional. Janah tahun 2017, ia juara Rende Festival Sanremo Junior i Italia. Telu, ia jadi pemenang Indonesian Idol tahun 2020, i je mulai tangtang nakel ia itandai jelma si rulo, i negaranta enda. Empat, albumna ipedaratna tanggal 16 bulan Juli tahun 2021, si erjudul Pesan Terakhir. Lima, gelarna iakui i industri musik internasional, i ja i bas tahun 2021. Gelarna ngenca masuk i Indonesia nari sebagai nominasi MTV Europe Music Awards, kategori artis terbaik Asia Tenggara. Enem, ia pemenang MAMA Awards tahun 2021, kategori artis pendatang baru terbaik. Pitu, Lyodra Ginting tampil ia i World Expo 2020 i Dubai, si ihadiri langsung Presiden Joko Widodo.